Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. MDA sorkariko matnangna skang sakkirangko mesokchina Tynsong agana. A·doko skanggipa cancer care-ko dona MoU-o soi ka·grika. Meghalaya High Court-ni hukumko on·anichi MoU-o soi ka·grikaniko ja·donggatjawa ine Tynsong parakata. Smart City Project-ni ning·o ming 11 kamrangna crore 245-ko mamung sorkari chamata ine Dispur Singrani agana. Dr. Mukul sasonni chu·gimik bilko jakkale kam ka·gipasa ine Tynsong agana. South Garo Hills-o bilakbegipa boma tariani bosturangko man·a. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. National People's Party-chi dilenggipa Meghalaya Democratic Alliance sorkariko tangka paisa jakkalsreta ine All India Trinamool Congress-ni National Spokesperson Saket Gokhale matnangengani gimin sakkirangko mesokchina Meghalaya a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong aganangskaha. Meghalaya a·dok baksa maming bak donggijagipa mande baksa ua somaiko bon·ate rona sikja ineba Tynsong parakataha. AITC-ni National Spokesperson Saket Gokhalera gipin biapni mandesa ong·eba Meghalaya a·dokni mande gita kattarangko aganenga ineba Tynsong parakataha. Why should I spend time with a person who does not have anything to do? And we really don't know also how much he love, how much he care about Meghalaya. I think you all know also. He's from which place, and then he's talking as if he's part and parcel of the Meghalaya, but he is not at all. And that's what I'm telling you. I never seen a so-called national spokesperson. When you made any allegation, you need to also bring in the documentary proof. Otherwise, just for the sake of saying that MDA government is a thief, this, that, I think I will not at all spend time with this fellow. Cancer sagiparangko nambate sana gita a·doko skanggipa cancer care-ko dona Meghalaya sorkari aro Apollo Telehealth Foundation-ni gisepo songgigrikaniko dakenba Budbar salo MoU-o soi ka·grikangaha. Dolgnini gisepo songgigrikaniko dakanganio a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangmani aganatani gita manderangna namgipa sana bananiko on·anio bang·a ra·bianirangko a·doko chagrongna gita nangronga ine aganenba bi·sarangni an·seng baljokani, ma·giparangni an·seng baljokani, bi·sarangna chu·onga gita cha·ani ringanirangko on·ani, ian dakgiparangoni a·bachenge mandeni sabisi jekai cancer sagiparang an·chingni a·doko bang·en donganichi dingtang dingtang neng·nikanirangko chagrongna gita nanga ine aganangaha. Sana banani a·bao bang·bea neng·nikanirangko chagrongna gita nangoba, a·dok sorkari ua neng·nikanirangko namatna gita bil ama kakket kamrangko ka·atenga, aro iana Health Department-ni gitasan kamrangko ka·atenga ong·ja. Indiba a·doko sana bananiko skanggipao done a·dok sorkariba kamrangko ka·atenga ine uiatanga baksana, a·dok sorkari da·alo sana banani a·baon bang·bea tangka paisarangkoba botaha ineba Pa Sangma parakataha. Ia project-ara a·song gimikko skanggipa ong·a, aro ian Meghalaya a·doknasan gamchatgipa ong·aijawa, indiba a·song gimikko apsan dakgipa kamko ja·rikna gipinrangnaba ian dakmesokani ong·gen ine parakatenba World Economic Forum baksana Apollo Healthcare gita dakgiparangming bakrime kamko ka·anichi cancer sagiparang namen bang·gipa an·chingni Meghalaya a·dokosan ia gitalgipa kamna re·chakatanio sakki ong·aijawa, indiba a·songni gipin bakrangnaba ong·gen ine skotong minister aganangkuaha. A·dok damgnini gisepo kajia golmal gnanggipa sima arirangni mamlako namgrikatna gita ia bilsi a·bachengo Assam aro Meghalayani skotong ministerrangni MoU-o soi ka·grikanggipao nangchape chu·gimik kamrang matchotkujana kingking sima arirangko bak daktaiani aro sima jolrango guari kagiminrangko oke galaniko dondipatchengchina Meghalaya High Court-ni hukumko on·anganichi da·o gnigipa gadango a·dok damgnini sima arina agangrikani kamrango mamingchiba nangchakeani dongjawa ine Budbar salo a·dokni dakchakgipa skotong minister Pa Prestone Tynsong aganangaha. Da·o sima ari jolrango guari kaenggiparangko maming dakeba ra·galkujachina gitasa Meghalaya High Court hukumko on·aha. MoU-ko dondipatchinade hukumko on·a dongjani gimin ia manderangni chanchia gita ge·gni sorkarirangni agangrikanio ja·dong gatanirang dongjawa ineba Pa Tynsong talataniko on·angaha. See, the Honorable High Court has given the order only not to erect any pillars, any boundary pillars. That's it. And the question of staying against the MoU, it was not there. So till the next hearing, that is the only point. Meghalaya sorkarini jako ra·e ka·na senggipa Smart City Project-ni bidingo saksa Dispersing Rani minggipa mandeni RTI ka·e man·ani gitade, Meghalaya a·dokni skotong Shillong songjinmao ming 11 kamrangna mamung sorkari gong crore 245-ko a·dok sorkarina watatman·aha. Meghalaya a·doko rikna senggipa Smart City Project-ni bidingo Dispersing Rani re·anggipa October 21 tariko India sorkarini ning·o donggipa Housing Ministry-o RTI-ko ka·e am·sandiangahachim. Aro Urban Affairs-oniko uni RTI report-ko man·soani gitade, ia Smart City Project-na Meghalaya sorkari gimik gong crore 638 tangkarangko mamung sorkarianiko biatahachim, aro da·o dipet mamung sorkari ming 11 project-rangna gong crore 245 tangkarangko a·dok sorkarina watataha. Ranini parakatani gitade ia ming 11 project-rangara kilometer 6 ong·gipa Smart Road-ni skanggipa bak, Motprano Mechanized Car Park-ko tariani, Shillongo Waste Water Management-ko rikani, Rain Water Harvesting, Polo-o Market-ko tariani, Tourism cum Culture Center-ko namdapatani, Laitumkhrah Market-ko tariani, Parking Space-ko namdapatani, Shillongo donggipa skulrangna traffic-ni gimin agan skie on·ani aro uandakgipa gipin project-rangan ong·achim. Ia kosako janapgimin project-rangna a·dok sorkari 50% korosko aro mamung sorkari 50% korosko gamna siengachim. Ka poi haduh 4,320 klur. Oh, 20 lak min. 4,320 lak. Te kane on sa, kane kaba thymmai. Kane ym pat dep trei mo. Kane under process ban issue ïa ka work order. Te ba ïoh ïa kane ka kam dei Mrs Dhar Construction Company. Kane on sa trei. Adita salna skang, TMC-ni dilgipa Dr. Mukul Sangmani a·doko Inner Line Permit-ko ra·gatani bidingo MDA sorkariko matnange agananina a·dokni dakchakgipa Skotong Minister Pa Prestone Tynsong, batanggimin chango Skotong Minister ong·anggipa Dr. Mukulko sasonni chu·gimik bilko jakkale kam ka·anina Budbar salo matnange aganangskaha. ILP-ko a·doko ra·gatani kosako Dr. Mukul Congress dolko wate kataha ine aganangengon, ILP-ni kosako ong·gipa Skotong Minister gitcham da·o maini a·selsa ILP-ko a·doko ra·gataniko namnikpaskaenga ineba dakchakgipa Skotong Minister sing·doangaha. I was surprised. The very same person that time when he was the Chief Minister of Meghalaya, he was the one who was deadly against implementation of ILP. And again now he sing different tune. Just because he became leader of opposition. So I think you need to ask from Dr. Mukul Sangma, what is wrong with you? At that point of time, you are deadly against implementation of ILP. And what happened now, just because you sitting opposite the treasury bench, you saying again, "We need ILP." So let public, let people of Meghalaya judge, and let people of Meghalaya also find out his true color. Budbar salo South Garo Hills a·jani Dambuk buringoniko bilakbegipa bomarangko tariani bosturangko plastic bag-o dongnue donako police-rang man·aha. Intelligence-oniko kobor man·soani ja·man ia boma tariani bosturangko police-rang sandiangenba man·aha. Ian dakgipa bomarangko remote-rangchiba gopretna man·ani gimin, bobil dake chakatgipa dolrang, sipai dolrangko chatrapna gitaba jakkalrongachim. Garo Hills-o bobil dake chakatgipa gitcham GNLA dolba ian dakgipa bomarangchi police-rangko chatrapna jakkalrongachim. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.